Ti title ti message nga i-share ko itang malem ket Life's Realities and God's Promises. Ti kapintasan nga pangontra ken pangsumra wenno pangagas kadagiti pagparparikutan pagdandanagan ken bakbaklayen ket awan sa balinusan nga dagiti karkari ni Apo Dios. Agpaysungahan ti makita ti Apo ngem nalawag nga nabatad nga makita ti gapuanan iti parabor na ken ti ima na iti biag tayo nga anak na. Life's realities. Anya da dagiti realidad. Anya da dagiti makita tayo nga aktual nga kasasaad sitwasyon pasamak uno sirkumstansya ti panagbiag. Ket kayat ko nga ipalagip mabalin nga reminder digitoy nga verses kada tayo nga daduma ket hanadakes nga kanayon nga mai-preach. Tapnon di kasta ket adadapay iti panakaawat tayo umununeg ti ti dating di impact na digiti nga verses mas malalim pa sa atin. So I have prepared 8 points this afternoon. Ngem deti pa lang upat iti lipasen tayo because we need to end by 5:30. Life's realities. May isa kada tayo no pagsaritaek maipapan iti panagbiag ket na duma-duma digiti mabalin tayo nga saritaan kakabsat. Ngem ti saludsod kasunod pa nang handle yu digita nga problema. Itat tay malem tay lesson ko ti DOC ket may panggep iti maturity. Inyari ko ti biag ti pamati nga kaslamay sa nga journey agdaldalyasat. Ket adu digiti papanam turungem nga masapol mo ti guide, gabay. Isu nga kadatay nga anak ti Apo kasapulan tayo nga addadamet mangi guide. Mangiturong, mangidaulo, mangtulong kada tayo. Ta hantay pay kaya nga sungbata namin. Hantay pay amo nga handelen. No kasi iti problema, Pastor, kasano pa nang handle ko akas Christian? Digito nga sulisog ti biag ko, how will I handle these things? Okay? No, dagsaludsod kanyak, ana ti rumbeng nga isungbat ko. So, these teachings ket karaman, DJ ministry nga mangpunno, complete to perfect. Mangpunno ti adal, iti pamati tayo, to equip us. Tapnon, agbalin tayo nga prepared, then strong, iti panang saranget tayo, iti inaldaw. Nagkaroon na Lunes pan itong bigatan na yan. Okay? Kaya ito man nagubran. Bagkumano ka na yung latang nga Domingo. Akit di tayo awang mo pangalan tayo, di kanan tayo nukuan. So, life's realities and God's promises. Ti umuna kakabsat, hangko baybayagan. Life is full of needs. But God supplies. Yeah. Reality and truth. Ti reality, life is full of needs. What is the truth? God supplies. Ang kuamuno anang aspeto ti pagkasapulan nyo ita, siguro financial, siguro emotional. Agkapkapoy ka itirik na, so you need emotional strength and support. Maybe sa mind, mental need. Kasapulam iti sirib nga agpanunot. Unuhaan ket nabannog di panunot mo nga agpanunutan. Ket masapol na kakabsat iti mapapigsa. Maybe what you need is physical aspect or maybe spiritual aspect. Or in general, if you are a young person nga very bright, very sharp ti mind mo, there are a lot of things you want, there are a lot of things you aim, but sometimes hamuam mo no anat unaem, ana digitoy kasano nga ta, you are confused. So, in many forms and in many aspects, adu ti pagkasapulan tayo, but you know, God supplies. Anyaman dayta nga masapul mo ita, adda maitutop nga supply, nga ti Apo lang kakabsat, iti makaamu ti kasayaatan, nga rumbeng nga ipaay na ka, gaputa He knows your need, but He knows the best nga mang supply ka dayta nga need. Amuna di kasayaatan nga itid na, para iti dayta nga kasapulam. In Philippians chapter 4, kunana di verse 17 to 19, Philippians chapter 4, onti Bible ko ito nga, ayon. Philippians chapter number 4, verses 17 to 19. Irugik di verse 18. Ngem adda amin kanya ken aduan nak. So meaning kuna ni Paul naawat ko detay in padalayo. Mapnekak iti kalpasan ti panangawat ko ken Epaprodito dagiti impaw ityo. Nabanglo anasamit nga sayamusum. Daton nga pag-isu apagay ayatan unay ti Dios.
Makita tayo nga dating nga church, numampay aduti needs da, ngem very generous da nga mangted. Kaya mom ti life nga generous kakabsat, ti apot pang pangin-inanamaan na. Right? If you are a generous Christian, if you are a cheerful giver, ti apo ti kitaem nga kanayon nga panginanamaan. Kasi tapno maitultuloy mo, di nga nasayat nga aramid, you need the Lord. Kat kunan ni Apostol Pablo, get ti Diyos ko punwan nanto, iti amin na pakasapsapulan nyo, kasmayan nugot, iti kinabaknang na. So i-compare mo jay need mo, kada jay kinabaknang na. Iti dayag gapu ken Kristo Jesus. Dahiti kat gapu ken ni Apo Jesus. Iso nga muyo, maipalagip ko kakabsat nga no, agdawdawat tayo, karkararag tayo. Iraman tayo nga appresyaran ni Apo Jesus ko natin. Lord Jesus, thank you. Ta digito yung ikarkararag ko nga needs ko, kat adati amang amang dingeg, gapu ken ka Apo Jesus. There is one mediator between God and man, and that is the Lord Jesus Christ. So, going back to our point, life is full of needs. Kaslang paradox saya, full. No full kat napnaw, needs kat kasapulan. Full of needs. Awan ka nito nga hantayo og kasapulan. So, anat need mo ita. Kung ano ti Bible, di Philippians chapter 4, verse 6, be careful for nothing. Sang ka madanagan ti uray anya. No diket, dagiti iso amin. Kung no kastoy kasanon tumangaruden. Di ba? Nagsakita ka sa nung tumangaruden. Absat hanteng agdanag. Kaya't yung dating nga verse, maging real king ka, surutom di imbagana. Simple lang ti imbagana. Di kayo madanagan ti uray anya. So naramidem, no diket dagiti iso amin babaen ti kararag, ken ar-araraw. Agraman panagyaman, ipakaammo kuma dagiti daw-dawat yu ti Diyos. Ket tital na ti Diyos alabsan na ti amin na panakaawat ay wanan nanto dagiti puspuso yo ken dagiti panunot yo ken Kristo Jesus. Nagmayat ti agbiag kakabsat nga darag ko regta. Hanna may ibusan. Dakkel ngamin nga mangibus ti pigsa deta panagbuteng panagdandanag panagpulpulkok. Dakkel kakabsat nga dete mang drain kanya tayo. Ken mangted iti panakaupay iti amin nga aspeto iti panagbiag. So, numan pa in reality, life is full of needs, but God supplies. Kada kay ngagbuy-buya, what are your needs? God supplies. Number 2, the future is uncertain. Hantay ammo ti masakbayan, but God directs. Hantay ammo ti masakbayan, hantay ammo ti masangwanan, hantay ammo no anat pagbanagan dagiti banbanag. No ananto ti resulta dagito nga sitwasyon, we don't know. It's not for us to know because we are not omniscient. But God directs. Ti Apo sovereign. Isong anya ti dapat nga aramidon tayo. Proverbs 3, 5 and 6. Agtalek ka iti Apo ti amin na pusom, ket di ka agrirong agtalek iti bukod mo nga panakaawat. Lean not unto your own understanding. In all thy ways acknowledge Him. No, adda digiti panggap mo ket naunaam ti nagpanunot sakbay di kararag, agtalnakat sang kabasit ket kunam Apo. Adayo ak sa una yan. Imunamot ten dete karwahe na bati ti kabalyaw. Because often, ganun tayo. Umununa tayong agpampanunot sa ito lamalagip, ay wala ya, jak pinagkararag. Why not ngamin nga sakbay, wano iji ka nito nga the ideas mo ket Gure ka, Lord, before nga daumuna nga idea nga accommodated ti mind ko, may papan ka dahiti nga panggep, kararag tamang pelang, Lord, kararag man pelang. Sometimes kasi na daw may pa-counsel, gure ka, tagpray tamang pelang. Apon, anyaman ti idatag na, idanon na, kan iwiyuman na, kanakam ti wisdom, makibaot ka iturumot panunot mi nga dua siya, kanak ti wisdom, nga maka-advise. In Jesus' name, Amen. So, ana ti pagsaritaan. Because very often, kabsat alistuting agpanunot, nakaadayo tayo, na-research tayo amin, ang sa tayo pan ibaga, Lord, i-present ko keng ka. Kung nati apo kat, in the first place, kat mo dapat nga rinugyan deta. So, napimpintas nga, in all thy ways acknowledge Him. And He shall direct thy paths. Well, anyway, okay lang din kung halimbawa nakalayo na tayo sa pag-iisip, idea nga rod, pintas man day, si ka, kastoy. Gure ka, sakbay nga,
Sakbay nga aksyonak digito yung pampanunod kat iyumang kumampelang ti Apo Lord. Adu nga napanunot ko digito panggap kat kastoy manapo tinakita kastoy ana ti direction mo Lord. God directs. Saan lang nga ti direct ti Apo kat jay panunot tayo no di kat urnusan na pay dagiti dalan tayo. Taado digiti banag nga uray saan mo na panunot nga ikararag, ngem gapu di panangiyuman mo, ada aramiden ti Apo nga si kanto kat naglaing ka Apo. Ang kumot inkararag kakabsat nga, the future is uncertain, but it will be exciting no kadwam ti Apo. It will be a wonderful journey all along. Gaputa at dati ima ti Apo nga mangidirihir, mangurnos dagiti amin nga sitwasyon ti biag. Gapo iti dayta kakabsat, no maamiris mo, awan pagkurangam. Psalms 23:1, ti Apo ti pastor ko, awan pagkurangat. Basta DJ kakabsat, pastor sheep, karnero, shepherd ti Apo, kunana kas karnero, isot pastor ko, awan pagkurangat. Tainlanad na jayan kakabsat, dagiti detalye, ti kasapulan na, ken kasasaad na iti panagbiag, ngem adda DJ pastor nga isot mangat atibay keng kuana. Mangiwanwan iti panagbiag na. So hanggang madanagan ti dumteng ti 2021, 2022, basta agtulnog tayo lata ti Apo kakabsat, dagiti mga ganyo nga sa una, just obey the Lord. Just obey God. Makita tayo mo't kakabsat ti Bible, the blessings of obedience. Agtulnog tayo lata ti Apo. Young people, just obey God. Hamu man ma-figure out pa'y amin, hamu pilitin no han nakaya. Kasi maupay ka lang. You don't have to understand everything now. Young people, I know that struggle because I've been there. When I was a young people like you, I wanted to understand everything now. Because I was a young pastor, I had a lot of desires in my heart. Very active, tipusok, enthusiastic kakabsat. Very zealous. So I wanted to understand everything now. But the Lord taught me, ngahan nga amin kat maawatam, iti mamaminsan nga panagtugaw. Idalan na kakadagiti banbanag ti biyag ngayon, inot nga maawatam ti kay papanan, anag, digiti banag nga kahit nang isuruking ka. So, you don't have to understand everything now. Noon niya, di existing ipagpakita ti Apo king ka, just obey. Agtulnog ka lang tayo ti Apo. Ni Abraham nga rod, idi inayaban ti Apo, kunana nagtulnog, not knowing whither he went, kunana. Amo na nga adda pangipanan ti Apo king kuana, ngem di na amuno kasano ka makagtingi jay. Kastamo ti nation of Israel. Idi nakalusot dan from Egypt, nawayawayaan da. Ket nalampasan da deti Red Sea, magnadan iti letang, pillar of cloud by day. May isang panagkulem iti aldaw kakabsat iti mangigagayd. Kulem, amoy di kulem aya. Dete manglinged ti init. Ken kastamo ta pillar of fire by night. So no sa dinot direction, surusurutan da lang. Tati Apo isot mangi direct, He will direct thy paths. Okay? So dapat deta ti maamiris tayo, the future is uncertain. But God directs. Mamati kayo kung nagtalag kayo nga ti Apo, saan ngagkamali. Amuna kakabsat, digitir aramidon na. Kada kayo ngayang people, lalo no kantsa-kantsawan na kayo, kaano kan tumat, kung kunadaging ka. Kaano mat, tilong table mo mat, malakayang kan, Carlo, kung kunada kas pagrigan. Mabakutan kan, kastoy-kastoy. Ano ti ibagam? Amuti Apo? Ape hanakad amuti Apo?
Basta agtalag ka lang king kuha na. Amman kakabsat. Jay yung nga maamiris, yung makuna nga providence. Jay providence. God works in ways you cannot see kung ano tayo kanta. God will make a way. God is working in ways that you don't see. But His hand is working. So diha mo magawat, di panunot mo, ikam kabsat, ikabil mo ti may sa maleta, nga maleta ti panagtalag, kat kunam faith detoy, amin ikabil ko, di jijak maawatan, ipangko amin dita, tati apo, amuna deta. Kat noan niya, di maawatak, itakan makitak, na ipagpakita ti apo, iso, ti responsibilidad kung aramidan. Okay? So the future is uncertain, but God directs. Number 3, things are temporal, paiso deta, nagpaut ti amin na banag, excited ka no kabaro, jay cellphone mo ay JM. Yung tuno bumaybayagan, kaya karatin na ka, tipi-tiping ti edsnan. Okay? Excited ka no baro jay bisikleta, baro nga lugan mo. Okay? There is always an excitement and joy in new things nga makungkuna. But aglabas di gitoy. Katamoy ti agtalinaed nga dapat sursurwon tayo nga hantayo nga panawan, DJ pa nakarikna tayo ti presensya ni Apo Diyos. God will not leave us. Pumanaw man, DJ ragsak tayo kadigiti na indagaan, ay lubungan na bambanag, at pagdarikpat mo la, digiti ay kakabsat. Ngem, ti kumabalunan tayo lata everyday is the presence of the Lord. Iso nga kuna ni Apostol Pablo, I can do all things. Uri anang nga kasasaad ti panagbiag. Mabali na kamin, takadwak mo ti Apo. Idi addaan kat mayat, idi awanan mayat latta, kasi kadwak mo ti Apo. I can do all things through Christ which strengtheneth me. Dayta kakabsat, amuyo talaga, dati rabaw iti dagat Apo, ado, nagduduma. No damagin nyo, digiti medyo, akurkurutro ti muging, nangkit kumusta't pa nagbiag, sung bad dagat Apo, ado. Anang ado, hasta ado. Talagang dapat may iba kati kaadunan, kakabsat. You know, but we need to feel the presence of the Lord. Dinggan nyo dito nga verse. Hebrews chapter 13 verse 5. Hebrews chapter 13 verse 5. Ti pa nagbiag yu ket awan kumati kinaagom. Dito kinaagom kakabsat ket kabsat na iti apal. Kabsat na ti jealousy. Kakabsat na di gito eh. Kakasingin da. When? No, da kinaagom kat adda day NB ne kasi kayat mo diyan daking ko ana kukom ko madi diyan. Ngamaya dayo kuma ti kinaagom kada tayo. Ket mapnek kayo kumati adda kada kayo. No anyat adda praise God. Oh. Ta isu kunana, ha? Metlaeng kinunana saan kanto apanawan ket di kanto baybayan. Apay nga kadayjay setting nga maipapan kadagiti na inmaterialan, ijay nga ti balakad ti Apo ket adda akken ka. Anat meaning na dijay. Kasi dijay point ni Paul nga, Lord, ikadam deti nga mang padagsen kanya, tisong bat ti Apo ket adda akken ka. Anat point na dijay, di ba? Anong meron doon? Kasi utuban niyo kakabsat. Kung ni Paul ket Lord, ikadam deto, kunana 3 times nga imbaga na ti Apo. Sa bali, jesong bati Apo eh. Hanak ko na nga, yes or no or wait. Wala dun eh. Sa bali nga, kumbaga kat, dito iti bagbaga ng issue kat sa bali din sa ti Apo. Makuuman na iti parabor ko king kakunana. Now, kadayti nga aspect, talking about, digiti na immaterialan nga possessions tayo. Digiti mabalintay nga magunod, bakamtan, ma-achieve, kadayti agda mga panagbiag. Bigla nga ti impasok ti Apo ket adda akken ka. Now what is the Lord trying to tell us? The Lord knows the reality nga things are temporal. Temporaryo lang nga talaga. Amo ti Apo, ket ti laeng makatulong kada tayo, tapnon ti kasta ti panagbiag ket saan tayo nga detay sumyasi, ken nagkapoy, ket ti pamati tayo kanayon nga agsilaw, dayjay presensya iti Apo. Amen? The presence of the Lord, things are temporal, but God will not leave us. Tandaanan nyo di jay. Oh, so nga, no hangkapay na accept ti trabaho MD, alagad at one point, sayang no hampay kumaya. Sayang mo, bira. Mas qualified, dak mo ta. Na nabirbirtu, dak mo ta ti
Langa, kunam mo taya, ngam isuda, ngam apay nga sudat na pilig at saan nga siya. Ngam numan pa iti kasta po, di presensyam umanay, okay aklata, okay aklata po. Ha anak nga agsakit na kam, kuha nga dete agriritarik na, okay aklata po ta. Ti importante ka, adakalata kanyak eh. Di jay ti kinabak ng kanyak, Lord eh. Di jay presence mo, that's my treasure. When you learn that kind of mind, awan iti makapaupay keng kauray ana. Nothing in this world can discourage you. Nothing. Kasi dayjay ti panunot mo na eh. O, may ti banag, mapukaw di gito, damot ti apo kanyak. No kunam, no isot panunot mo, nothing can discourage you. Mabaling nga pagladingitan na ka for a while, nothing can discourage you. Why? Because the Lord is with you. Number 4, last for this afternoon, life is always challenging. Ado nga karit. Di nga min? Pampanunutan nyo pa lang, dedi ka dahil tikat, adumanan nga, ubra ti balay to no agawid. Kayo aya kakabsat, na kay nga mothers. Di nga min? Hana makauni, di gati mothers tayon. Talaga nga, adun sa nga talaga. Okay? Life is always challenging, but God enables. God enables. Ti Apo, kat tulungan na tayo. Papigsaan na tayo. Ikan na tayo ti kabailan. Tapnon ti kastakat malasatan tayo. Masarangot tayo, mapagbaligyan tayo. Nagiti amin na banag. Nagpinda siya di 1 Corinthians 15:10. Sino kada kayo ti makin life verse deto? There hath no temptation, kunanan sa? Ay sabali. But by the grace of God, kunana. Nagpinda siya iti nga verse. Balunan nyo ito, kunanan. Ngem gapu ti parabor ti Diyos at daak iti kasasaad ko. Ket ti parabor na kanyak saan nga nagbalin nga awan kapapayan na no diket nagbanugak iti adupay ngem kadakwada amin. Ngem saan na siya no diket ti parabor ti Diyos nga da kanyak. What a blessing! Agawid ka ita kakabsat nga dayto iti adda ti panunod mo parabor iti Apo. His grace is sufficient. Adupay nga verse, if God be for us, who can be against us? So, Apo ko nam, awan iti dapat nga pakaupayak kaputa kaya nagbabaen ti parabor mo. So itang alawas kakabsat, what are your needs? God supplies. This week may be uncertain but God directs. Things are temporal but God will not leave us. Life is always challenging but God enables. Amoy kabsat di yulam mo. Digiti nga balikas. Pati unbelievers, nagsamit nga dinggan kadakwada dito. Nakasamsamit para kadakwada. Because people are living in a vacuum eh. Vacuum di puso da eh. Miserable. Diba? Iso nga ni Apo Jesus kat uray unbelievers si kasangsango na idigat. Digiti kakasto nga sarita di bagbagana. Blessed are the poor in spirit kung kunana. Why? Because he wanted to identify, no? Makita natin kasasada giti tao. So life's realities and God's promises. Kadati upat, anat jay ti mabali mo nga claim mo na promise ita nga malem. Ha? Sino kada kayo kiti mangibaga nga pastor, deta number 1 kanyak iti permi kanyak. Kumbaga, iso ti number 1 kanyak ita, deta number 1. Okay. Pastor, deta number 2 kanyak. Number 2. Pastor, di number 3 kanyak. Di presensya ti Apo. Pastor, di dyan number 4 kanyak, kasapulak ti strength nga tulungan na kumatiabo. Pastor, syakit all of the above. Ayan. Di dyan kayo tur urayan nyo. All of the above. So, data kakabsat, iso ti kabil ti panunod tayo.